Cek, cek, cek.
Shalom. Horas madi hamuna amanami inanami na marbungu di bagas joroon. Soksonima di hamuna amanami inanami. Soksonia nakon nami sekolah minggu remaja dohot na posebulung. Nama dohoti pertanyaan di bagas tabe melalui live streaming di channel YouTube HKBP Depok Sada. Adorak sota mulai pertanyaan atta hujahahon majolo susunan cara pertanyaan. Na perjulan non mared de mahita siap buket de nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Napa duahon ageda napa toluhon majahaturpuk imasian dua raja-raja bidu 20 ayat sada sahat ro di ayat 14. Napa paton mared de siap buket de nomor 277 ayat sada dohot ayat 4. Namangihut jamita imana pinasahatnya mang pendeta Ari Tabunan sian sada Korintus 10 ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Namangihut musai mered desa bukede nomor 477 ayat sada dohot 2. Dungi tang yang sian naro tang yang pangodianon imane pasahatnya amang casin MB sianipar. Namangihut meredde sia bukedde nomor 757 ayat sada dohot udukna las disima tapa pungu peliatta. Napangihut tangyang panutup menang tanyan pelian. Tapa sada ma rohatta tapuk kama pertanyaan atta meredde mahita sia bukedde nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mangasahod debata sehamonangad do ulahonota ngot maho ale parhinaloan tersunggul maahu di buha siang ari pujiokku maho di tonga-tonga ni akka bangso ale Tuhan edehonokku maho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Say togu-togu jala say rajai marohanami. Marhite-hite todimi. Asa olo hami manangihon dohot majalo hatam. Say pahot mahatam di bagasar rohanami. Asalam ibaru jala lambadia rohanami. Say urupi ma asalam marhaposat hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus asa jumpa kami hanguluan saleleng nileleng na. Amin. Turpuk di pertanyaan atta ima sian dua raja-raja bidu 20 tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 14. Dua raja-raja bidu 20 tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 14
tajahama marsikat sorin. Marpadan si Josia dohot bangsoi tu debata. Dungi disuruh rajai ma suruh-suranna asapal hutton tu jolona salhut situa sian Juda dohot Jerusalem. Dungi nakok marajai tu joloni Jahoba rap dohot sude bawa sian Juda dohot sude pangisi Jerusalem. Rodi akamalim dohot panurirang dohot sadok situan natoropi. Tole akanamet-met rodi nama godang. Laos didokon majahatu pinggol nasida saluhut hatani buku perjanjian Jepang di bagasan joroni Jahoba. Dungi jongjong marajai tu labung ni tiangi laho mabahen perpadanan diadopan ni Jahoba. Ikon naing manghutto tu Jahoba dohot mangaradoti akatonana dohot pandangiyonna dohot aturanna sian nasa rohana dohot sian nasa ati-atena laho pahotton hatan ni padanon akkana tersurat di bagasan bukon. Jadi sadok bangsoi mangudukon padani. Dungi didokon rajai ma situan malim Hilkia dohot akka malim paidua dohot akka si jaga pitu asa parwaronna sia joroni Jahoba sude ula-ula akka napinauli ni di Baal dohot disobahon asera dohot disadok parangan ni langit. Laos ditutung ibana maluhut nai di balian ni Jerusalem, di akaladang martopihon sungai Kidron, jala sirabun nai diodokon doboanon nentu Bet-eva. Dungi di paijur rajaima halak malim-malim akkana pinabakit ni akka raja siat Juda. Asa manutung daupan asida di atas tabak akkana di bagasan huta ni si Juda. Dohot humaliang Jerusalem, tole huhut akka jolma nama nutung daupa dibal, di mata nyari, di bulan dohot di sude bitang, ima sadok parangan di langit. Didokor rajai huhut parwaron gana-ganaan asera sian joroni Jahoba tubalian ni Jerusalem, turura ni sungai Kidron, laos ditutung do di sirura di Kidron, jala digopui gabi sirabun. Jala di sirabun ni disabur hodo tu tanoman ni halak situan natoropi. Akup ni dilohai do akka bagas ni bawa akka namar jolmahon bawa akka namar dokon madonokon joro ni Jahoba inganan ni perempuan akka namar tonun abit udung-udung di sobaon asera. Dungi didokon maro sude malim sian akka hutani si Juda. Jala diramuni akka tabak, panutungan ni akka malim di daupa, olak ni Geba sahak rodi Berseba. Jala dilohai do akka tabak ni partukoan, tole tabak di haroroan tu bahal ni si Joshua, iduk ni hutai na di habirang ni ganub jolma na masuk tu bahal ni hutai. Alai anggo akka malim ni tabak dang jadi mamele di atas nilanggatan ni Jahoba na di Jerusalem. Asal mangan sagu-sagu nasoni asoman nasida di tonga-tonga ni akka hahanggina. Diramuni ibana huhut topet na dirumrari ni akka anak ni si Hinnom. Asa unang tarbain manangisebe paboluson anakna. Manang boruna sian api laho mamele tumolok. Di paholang dohut hoda akka nanyapus nyaka raja sian Juda pasahaton tu namata nyari sian labuk pitu laho bongot tu joro ni Jahoba tukkan bilut panganan ni netan melek ni halak parhaladona namaringan diakkah alaman alai anggo hureta ni mata nyari ditutung doi di bagasan api. Dilohai rajai hubut langgatan akan di atas tarup ni bilut pergijang ni si Ahas akan pinauli ni akka raja si Juda tole langgatan akan pinauli ni si Manase
Dina dua alamat di joro ni Jehovah. Aindang adong tinggal di sinang gosada. Jala sirabun nai di sisir hodo tu sungai Kidron. Tole tabak akan nanya dopan ni Jerusalem, tukat siamun ni dolok hamagoan, akan pinauli ni si Salomo raja sian Israel, di sobaon Astarot, bias-bias ni halak Sidon, dohot si Karmos, bias-bias ni halak Moab, dohot si Milkom, bias-bias ni halak Amon, luhut nai diramuni raja Ido. Di ponggolgon huhut aka tiang panob-baon, jala ditaba aka sobaon Asera, jala digohi hajongjongan nai dohot holi-holi ni halak namate. Ima sahatna martua do akka na tumangihon hatani di bata jala na upiapsa. Mari dehita siap bukede nomor 273 ayat sada dohot ayat 4. Martangia kita asini rohama dihamu dohot dame nasiat debata ama dohot sian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna dihamu nama namin nerholongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata di partang yang ata di bagasa bornginon imana nienet sian surat parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin bidu tolu mamukamai sian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu sada Korin tolu ayat 10 sahatu ayat 10 pitu hujahoma tuhita saluhutna. Kristus ido ojahan ni huria. Obar tu asini rohani debata nani lehon nai tu au hu pauli ojahani songon binahen ni pade bagas na visuk. Nasing do muse pajongjong bagasi alai ganup mamatahon manang beha pangulaon na tisi. Aidang tar pauli ojahan na asing dukon ni naung ojaki ima Yesus Kristusi. Asamolo di pauli di atas ojahani manang sere perak batu na arga hau lam manang durame gabe patardo na niula ni ganup ari sogoti do Paulo posa ai papataron ni api mai asa api ido mangujuni manang beha ulaun ni ganup molohot ulaun na pinaulinai jaloon nado upa molo sok-sokan na nilunai luangam ma ibana malua donian anggo ibana alai songon na nienet sian api nama dang diboto hamu joro ni debata do hamu jalatot di debata maringanan di bagasa kamu
agohon ni debata do namangogohon joro ni debata aina badia do joro ni debata ima hamu disido yanggo sahatna. Amun nama nami nerholongan di bagasan Kristus Yesus di tahun 1987 di tahun 1987 di Korea Selatan direncanahon sada konstruksi tim konstruksi pembangunan laho membangun sada hera hunian manang rumah susun manang apartemen timna hati-hei na margoar Sampong jadi tim Sampong itu dia berencana membangun sebuah apartemen di sebuah lahan di Korea Selatan di tahun 87. Sudah berjalan sesuai dengan rencana pembangunan alai di tahun 20 ketua daripada rencana pembangunan ini mengubah rencana yang awalnya ingin membangun sebuah hunian apartemen diganti dengan sebuah departemen store. Alana boha adong panatapan di ketua yang memimpin saat itu bahwa akan lebih menguntungkan jika tempat ini, gedung ini menjadi sebuah departemen store yang dibangun dengan sangat mewah dan megah. Jadi kepala konstruksi hati-hati Victor menolak alana boha dan cocok rencana bangunan konstruksi yang sudah sempat dibangun jika diganti menjadi sebuah mall atau departemen store. Lalu sebagai pimpinan ketua Sampong saat itu mengatakan kalau tidak bisa ganti, masih banyak konstruktor masih banyak yang bisa membangun ini begitu. Jadi yang berencana pertama sekali mundur tarik diri karena dia katakan kalau sampai dibangun melanjutkan yang ada tanpa merombak maka yang terjadi adalah rusak. Jadi saat itu ketua pembangunannya diganti dengan yang lain yang merasa bahwa itu bisa dibangun. Ternyata tahun 1990 mall atau Sampong Department Store itu bisa terbangun dan berhasil dibangun dengan megah dengan konstruksi dengan pembangunnya atau bahasa saat ini pemborongnya ganti begitu. Sampong Department Store terbangun tahun 1990 di Korea Selatan dan saat itu langsung menjadi mall yang terbesar. Bisa kita bayangkan kalau sampai 40.000 orang datang setiap harinya. 40.000 orang itu keluar masuk mall itu, begitu. Seandainya kita punya 3 di mall itu, apapun ceritanya pasti laku, betul? Tetapi yang terjadi tahun 1995 setelah 5 tahun terbangun, 5 tahun buka, tahun 1995 hanya dalam kurun waktu tidak lebih daripada 1 menit mall itu rubuh. Mall yang dibuka tahun 1990 lalu akhirnya rubuh di tahun 1995 hanya dalam kurun waktu 1 menit. Ahana ngabbaini karena rencana awal itu tidak untuk sebuah departemen store. Pondasi yang dibangun tidak ditujukan untuk departemen store. Tetapi di saat dipaksakan, maka yang ada adalah rusak. Hamuna manami nerholongan di bagasan Kristus Yesus turbu jamitata di bagasan bornginon naik paingotot tunita Kristus do ojahan ni kuriyai. Jangan lunasi. Godam apakah banyak yang mungkin bisa mengganggu rencana awal? Banyak. Kenapa manusia jatuh ke dalam dosa? Manusia yang pertama karena tergoda. Begitu.
Jala turpu tapi paingotot tuhita di bagasap bornginon hamuna manami nanami di paingot apostol Paulus do ikon Kristus ojahan ni hurie. Harus Kristus menjadi dasar dalam setiap kehidupan kita. Mari renungkan, kalau betul-betul Kristus yang menjadi dasar, lalu lanjutan bangunannya bagaimana? Kalau betul Kristus yang menjadi dasar, lanjutan bangunan kehidupan kita itu bagaimana? Sesuaikah dengan dasarnya atau kita ganti dalam perjalanannya? Terpukta paingotot tuhita di ayat 10 seda, aidang tarpauli ojahan na asing dukon ni nang ojaki ima Kristus Yesusi. Dasar kehidupan kita itu harus Kristus. Itu amang, terlahir doau Karisten. Di KTP buha, Karisten. Alai, di parulaun Senupari, belum tentu. Terlahir sebagai seorang Kristen, tetapi dalam perlakuan, dalam kelakuan, dalam tingkah laku sehari-hari, bagaimana? Alanima dihamuna manami nanami holongan di bahasa Kristus Yesus, ayat 14 di paingot molohot ulah naulunai jaloon nado upa. Jadi dalam kehidupan ini, ketika Tuhan sudah membuat sebuah dasar kehidupan kita, yaitu menjadi pengikut Kristus, kita bukan hanya diam saja di dasar itu, tetapi kita juga harus membangunnya. Alanima di pengikut apostol Paulus, songon binahen ni padebagas nabisu. Songon binahen ni padebagas nabisu. Artinya dasarnya sudah ada, bangunannya sekarang bagaimana? Bangunan kehidupan kita harus terbangun bersama-sama dengan Kristus. Dan hasilnya pun harus sesuai dengan Kristus. Asa boha dikunci di ayat 14. Asa jaloot tado upa. Molodang sesuai. Songon carita kunakin. Songon mall di Korea Selatan. Boy do tahe mangulu. Bereng apa jo halakan. Kita suka membanding-bandingkan kan. Marminggu jarang. Holland na marbedei. Ali bereng majo. Jabuna. Gereja denggan. Terkadang kita suka membanding-bandingkan kehidupan ini kan. Ya donang, apalah dong turena mula makatai. Kali bereng mak, anak bangga soho sudi. Bangga barpohopu. Kita mungkin akan suka membanding-bandingkan dalam kehidupan ini seolah-olah kita tidak seberapa dan dia lebih baik. Tetapi firman Tuhan hari ini ingin mengingatkan kepada kita, pastikan kita membangunnya di atas Kristus dan bangunannya harus sesuai. Bagaimana tolak ukur yang sesuai? Nah, ini dia. Bagaimana tolak ukur bangunan keluarga, bangunan kehidupan kita sesuai dengan songon na pinanggido diturpuk ta asa jalaot ta do upa. Kita harus ingat untuk hidup hobartu lomon rohani debata. Mari kita baca ayat 16. Sudi maju hitam aja ayat 10. Sama-sama kita membacanya. 3, 2. Dang di botohamu. Bata hamu, jalatod dini debata, maringanan di bagasan hamu. Jadi untuk bisa membangun sebuah rumah, untuk bisa membangun sebuah konstruksi yang baik, kita harus ingat bangunan yang saya bangun, bangunan yang akan saya bangun di keluarga saya, di kehidupan saya, di pekerjaan saya, agar kokoh asa unang luangan au ikut taingok do joroni debatado kamu. Yang akan kita bangun adalah kerajaan Allah. Kamu nama kami narholongan di bahasa Kristus Yesus. Isot do molo joroni debatado kamu, berarti kita harus betul-betul mempersiapkan hati, mempersiapkan pikiran kita. Tantangannya banyak-banyak. Godaannya banyak-banyak. Dan tantangan itu akan semakin terus bertambah dan bertambah. Dan pertanyaannya sekarang, apa yang bisa saya lakukan sebagai bagas joron di bata? Dona boy keluargaku ulaon songon bagas joron di bata. Dona boy ula songon ngolukku songon bagas joron di bata.
Saya yakin dan percaya semua daripada kita pasti terdampak oleh karena virus pandemik ini. Yakin doa udah ada holan marsahit taring atau kesehatan molo manaringoti virus pandemik ini. Pebisnis pun terdampak. Dan kalau kita tonton video semalam, pasti menjadi sebuah perenungan berharga di dia do teh. Ison ngadong aka natutu nami buiro rap marminggu. Saya rasa sudah sekian bulan inang ya. Mungkin ini yang pertama. Begitu. Mungkin orang tua kami yang di rumah pun sihol rohana ngabuha pahopuk kutahe. Begitu. So naso pajupang doh pahopu ala nabuha dang kami riskan. Tetapi firman Tuhan hari ini bagaimana kita membangun kehidupan kita, membangun keluarga kita, walaupun anginnya kencang, walaupun gelombangnya kencang, tetapi pastikan tabanguni songon padde bagas nabisuk. Membangun kehidupan keluarga, membangun kehidupan rumah tangga, membangun kehidupan diri, membangun etika bahkan dalam kehidupan sehari-hari seperti orang yang berhikmat. Maka saya firman Tuhan ingatkan, mari bangun itu bersama-sama dengan firman Tuhan. Danga dong ojahan asing-asing nih Kristus. Kalau firman Tuhan yang tinggal, maka kita akan hidup dengan sebuah kedamaian. Kalau firman Tuhan yang tinggal, maka desa pulau rembui talusi bagas jorno di batado. Wow. Jadi jalatot di bata maringanan di bagasan kamu. Kamu nama-nami holongan di bahasan Kristus Yesus. Terlebih dalam 2 minggu lagi, ya kalau saya tidak salah 2 minggu lagi Bang ya. 2 minggu lagi kita akan mengadakan pesta Gotilon. 2 minggu kurang. Begitu. 2 minggu lagi kita akan mengadakan pesta Gotilon. Mungkin masih ada yang suku-suku di Bagasan Rohana, wasa bola margotilok kita. Nina, nasa iboto hamudo corona, iboto hari, takas iboto hari. Tetapi kita pakai kesempatan ini, saya ingin mengajak dan juga mengingatkan, mari kita pakai kesempatan bersama rak martangia kita mangidogogo di data, tanpa ada yang lain. Dan ada cara ataupun kegiatan ataupun rencana yang dilakukan oleh panitia, tabai mai tapasaha mai hobar tu lomoni rohani debata. Tanpa ada paksaan, molo marugutungu tita pasatoni pasok. Pastikan kita melakukannya itu, memberikannya itu dengan rasa syukur, bukan dengan yang lain. Sehingga agar boha asa unangadong natar tuh ala nihita. Boleh memberi, bahkan di saat kita mungkin tidak ingin memberi, pastikan kita tidak menjadi batu sandungan bagi orang lain. Biarkan itu menjadi keputusan keluarga, keputusan pribadi. Kamu nama-nama inanami narholongan di bahasa Kristus Yesus alanima, walaupun tantangannya datang, walaupun gelombangnya datang, mau terpuk taingotot kita, molohot ulaon. Nah, pinaulinai. Nya ada, begitu. Kalau di bahasa Indonesia, dia katakan di ayat 14, jika pekerjaan yang dibangun seseorang tahan uji, begitu. Jadi sesuatu itu harus diuji. Kehidupan kita akan diuji. Pertanyaannya, apakah kita tahan uji? Apakah kita tahan dengan gelombang yang datang? Apakah bangunan kita sesuai dengan kehidupan kita? Di saat bangunan itu sesuai dengan kehidupan itu, maka firman Tuhan katakan, jika pekerjaan yang dibangun seseorang tahan uji, ia akan mendapat upah. Jadi di bahasa Boringan di Turpuk Tahita, mari pastikan kita dibangun, membangun kehidupan kita sesuai dengan firman Tuhan yang memanggil kita asa marbisuk. Membangun kehidupan keluarga, membangun kehidupan pribadi, membangun setiap kehidupan bahkan dalam kehidupan sehari-hari. Hobbartu bisukna pinasahat nih debata. Hikmat itu bersumber daripada apa? Pastikan firman
firman Tuhanlah yang menjadi konsumsi kita setiap hari. Di saat firman Tuhan ada setiap hari, maka akan ada kedamaian, akan ada ketenangan. Jala ikut taingot do diat saplonom, takas taingot. Harus betul-betul mengingat, bagas joro di debatado ganup na Porsia. Alani madiah mo nama nami na nami narholongan di bahasa Kristus Yesus, songon bagas joro ni bata. Mari kita syukuri setiap kehidupan yang Tuhan percayakan. Mari pastikan kita boleh mensyukuri setiap kehidupan yang Tuhan percayakan. Walaupun harus sakit, walaupun mungkin harus terjatuh, walaupun mungkin akan berusaha terseok-seok, tetapi mari syukuri Tuhan masih boleh berikan kesempatan bagi kita. Di saat kita boleh bersyukur, maka kita akan mampu untuk berhikmat dalam setiap kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat oleh Tuhan dihatam na badiai nang paingoto tuhami, hodo oleh Tuhan ojahan diganup na Porsia, jala moloho na gabi ojahan oleh Tuhan, ganup na hubangu kami di pangoluan nami, ikon hobar tu lomoni roham. Godang oleh Tuhan nasa iho-tiho ni Portibion, nasa Galumbang, nasa Alogo, nabuy mabay kami godoron. Persoalan ekonomi, persoalan pemahaman, persoalan kebutuhan hidup, persoalan kesehatan, terkadang membuat kami sipata boy dan mabay kami khawatir. Bahkan persaingan. Alai hatam di bagasa bornginon payung otot Tuhan. Ganup nahot mangula hobar tu lomo niroham. Jalo onnado upah. Siapa yang mampu bertahan akan setiap ujian akan mendapat upah. Ali Tuhan nabasa asi maroham. Hatamma nagabi ujahan nami maddalani ngulu napinasaham. Asa unang hupalo ashami ale Tuhan diri nami tarlonong di bagasan persoalan namasa. Asa unang hami tarlonong disudi aka tantangan namasa di parangolon nami. Asa boy hami ale Tuhan ganup na Porsia. Boy gabi pasu-pasu tu humaliak kami. Dada gabi partuh Tuhan. Ali Tuhan nabasa tuho mahu pasatani. Rencana na naing pinatupan ni Huriam HKBP Depok Sada. Di tanggal 7 November, dohot tanggal 8 November. Di sakapi Huriam ale Tuhan naing patupahon pesta gotilon. Dalam nami rap martangiang mangido gogo nasyako asa lamar bisuk kami maddalani ngulu napinasahap. Asa toktong labo rohanami mangadopi namasa. Asa toktong tiur pikiran nami. Asa boy hami mangudutinya ngulu nami on hobar tolong neraham. Asi roham ale Tuhan patulus mana sanarikot tiganup na pinasaka panitia. Jalah ale Tuhan amanu tuhi sudiaka ruas ni Huriam. Asarap kami marsi beta-betan rap martangiang, rap mangalopi tangan nami le Tuhan manginugugo na siya ko. Ali Tuhan nabasa, tuho matong puasa tami, bangso dohot negara nami. Natoktong berupaya bekerja keras, lahom mangalehon, hamalumon mangalui nasa vaksin ale Tuhan. Hamale Tuhan na mangalehon akan nabisu akan namalo. Mamasu-masu sudia ka rencana na pinatupan ni akan mangulo kami. Asa betok kami oleh Tuhan di balasan hadamio. Ali Tuhan nabasa di sude akatangyang nami hupasat kami. Holan mga asawan gornya nakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho asi maroham. Amin. Tapuji matu hatta, marede mahita siap bukede nomor 437,
ayat sada dohot ayat 2. Naro tangyak pangodianon pinasahak ma tu amang casin MB sianipar. Martanyang mahita. Ibata manami na marhabangsa di manwagijang. Muliate mahu pasak roanami tuho aliamang. Isyaallah pandungani omu pangaramoti omu dihami. Di sian hari-hari nang salpu satu tikion. Bui hami marpumu di bagasan hai pason dolas ni roha. Suang-suangni aliamang aka ruasmu namang yuton marhite YouTube channel HKBP Depok Sada homa totong mangaramoti nasida di bagas nabi. Aliamang hatam nabadei ngahu bigi hami marhi naposom amang pandita tampunan homa ali Tuhan mangalopokon tu hati-hati do pikiran nami asaboy ulau kami sudi aka ulon nami sikanupari obar tulo roham suang-suangni aliamang marningo tami aka ruas muna di bagasan Parsaiton na dirawat di rumah sakit suang-suangni na dirawat di bagas nabi utangamu nama ubasa nasi aliamang asaboy hipas jalabui hami marpungu di bagas joromon lau marpungu manoba tuho pos doro hami alang amang saya pasu-pasuamu nasida marita ubat dohot upaya medis na dibayan dokter tu nasida suang-suangni ali amang ya nakon nami na pinalumahami tu hami pasu-pasu manasida na di bagasan persikolan nabi marhite persiajaran na pembelajaran jarak jauh manang secara daring pos doro nami tungurupamu doa ya nakon nami di bagasan persikolan nabi suang-suangni ali amang aka dagdana na usai sikola laidang dope dapat karejo tuhoma upasaat nasida jalhoma totong mangalion pas-pasu tu nasida suang-suangni ali amang pamarentah nami na di bagasan tikion berusaha lau membain pandemik COVID-19 siaon lau sian bagas sian negara namion dan portibion pasu-pasu manasida liom matu nasida sadani roha lau memimpin lau menemukan vaksin corona asabui bangso do negara namion ulak songon semula liamang posloro nami seleononom mudo sudi aka naing sileonom mutu hami aliamang digijangi selo nai jumulo sisa dosa pangaleson nami asa talup kami majalo pasu-pasu asa talup kami gabi habaron ni pasu-pasum tuhu maliang ngami marhite Yesus Kristus jalo matang yang dol ele namion mauliati mandi amang amen. Tapuji matu hatta
Marede Mahita sia bukwede nomor 700. Marede Mahita sia bukwede nomor 757 ayat sada doho tudukna las disolma tapapungu peliatta. Tatangnya koma pelihatan martangiang mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo harorani saluhut silon lehon nadinggan dohon nasal libasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehami tuhami pelian nami tuho. Sejalo may gawe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasea kami pelianon. Pati bulhon na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana mi marhite-hite toddim. Asalam muntada hami godang isin lehami tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidohot di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say sauk malomani roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehoma tuhami sedarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami sanggup panesan nami. Di dosa dengan nomor dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahamisian pangaku. Ay hodo na puna harajao. Dohot hagugoon. Rodi hasang ako sa liling-liling na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsoran ito di porbadia manamat dongani hamu saluhut na. Amin.